Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu lachitatu la nyengo ya Pasaka. Ambuye akupitiriza kudzionetsa kwa anthu osiyanasiyana m'malo osiyanasiyana. Timva mawu a Uthenga Wabwino pamene Ambuye Yesu akukadzionetsera kwa ophunzira aja motsogozedwa ndi Petro amene anabwerera ku ntchito yawo yakale. Ife tikupita kukaphaso basi zinthu zatha, tukaphaso nsomba, koma Ambuye Yesu akuwaonetsera ndipo akutiyitana tonsefe kuti bwerani, chakudya chakonzedwa, bwerani mudzadye mfwisulo. Come, the table is set, breakfast is ready. Lero ndi pa 4 May chaka cha 2025 ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 5 ndi 27 kulekeza 32 kudzawerenganso 40 kulekeza 41. Mawu athu oyamba monga tanenera afuna ationetse kuti atumwi atazunzika atakwapula akuti akusangalala chifukwa chonena kuti mavuto amene akukumana nawo akupathanitsa ndi mtanda wa Ambuye Yesu. They are rejoicing for suffering for Christ's sake. Inu ndi ine pamene tikuvutika, inu ndi ine pamene tichita utumiki, timava fulfillment chifukwa cha dzina la Ambuye. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Joseph Maunda kuchokera ku Chizani Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu, Salimo namba 30, kuti ndidzakutamandani Ambuye pakuti mwanditulutsa mdzenje la mavuto. Mawu achiwiri tikuwatenga kuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu wa 5 ndi 11 kulekeza 14. Po mawu athu achiwiri monga ndanenera m'buku la Chivumbulutso tikuona Yohane akuyang'ana uku ndi uku, ndipo mkatikati mwa kuyang'ana kwake akuti akumva akuluakulu akunena kuti mwana wankhosa amene adaphedwa ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemerero ndi chiyamiko. Inu ndi ine nthawi zonse pamene timlambira, pamene timgwadira, pamene timpembedza, pamene timlemekeza Ambuye Yesu, timalandira nawo mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu komanso chiyamiko. Ndiodala anthu amene amakhulupirira Yesu woka kwa akufa kuti atsogolere ndi kuyendetsa moyo wawo. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Fales Kalaundi kuchokera ku Mbusa Wabwino Parish Msanje mu Diocese ya Chikwawa. Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 21 ndime ya 1 kulekeza 19. Tikukamba nkhani ya Peter's rehabilitation, kuti Petro tsopano moyo kubwereramo, atumwi aja moyo kubwereramo. Tosefe nanena mkatikati mwa sabatayi kuti timakhala ndi off season yathu. Lero Ambuye akunena kuti tibwereremo. Nthawi ya Lenti tinali kudzikonzekeretsa kuti Pasaka ino tibwerere bwino kwa Ambuye. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndinokonzeka bwanji tsiku la lero kuti tidye naye Ambuye Yesu pamene atikonzera tebulo la kadzutsa. Tiyeninso tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Ntchito za Atumwi. Iye adati, paja tidakuletsani mwamphamvu kuti musaphunzitse konse m'dzina la Yesu. Koma inu mwafalitsa zophunzitsa zanuzo mu Yerusalemu monse, ndipo mukufuna kusenzetsa ife imfa ya munthu ameneyo. Koma Petro ndi atumwi enawo adati, tiyenera kumvera Mulungu kuposa kumvera anthu. Mulungu wa makolo athu adaukitsa Yesu kwa akufa, Iye amene inu mudamupha pakumpachika pa mtanda. Ameneyo Mulungu adamukweza ku dzanja lake lamanja kuti akhale mtsogoleri ndi mpulumutsi. Adachita zimenezi kuti apatse Aisraeli mwayi wotembenuka mtima,
kuti machimo awo akhululukidwe. Mboni za zimenezi ndi ifeyo ndiponso Mzimu Woyera amene Mulungu adampereka ngati mphatso kwa anthu omvera Iye. Abwalowo adavomerezana naye nawayitana atumwi aja. Adawakwapula nawaletsa kuti asalankhulenso m'dzina la Yesu. Kenaka adawalola kuti apite. Iwo adachoka ku bwaloko ali okondwa kuti Mulungu wawawerengera ngati oyenera kunyozeka chifukwa cha dzina la Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la chivumbulutso. Ine Yohane ndidawona namtindi wa angelo osawerengeka ozungulira mpando wachifumu uja. Zamoyo zinayi zija ndi akuluakulu aja ndidawamva ali kuyimba mukweza mawu kuti, Mwana Wankhosayu amene adaphedwa ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ndidamvanso mawu cholengedwa chilichonse chakuthambo, chapa dziko lapansi, chapansi pa dziko ndiponso cha mnyanja. Zolengedwa zonsezo zinali kunena kuti Iye okhala pa mpando wachifumu uja ndiponso Mwana Wankhosa alandire chiyamiko, ulemu, ulemerero ndi nyonga mpaka muyaya. Ndipo zamoyo zinayi zija zidati, Ameni. Ndipo akuluakulu aja adagwa pansi nampembedza. Amenewa ndi mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atauka kwa akufa adakadzionetsera kwa ophunzira ake ku nyanja ya Tiberiya. Adadzionetsera motere: Simoni Petro, Tomasi otchedwa Didimo, Natanieli ochokera ku Kana m'dera la Galileya, ana aja Zebedeyo ndiponso kwa ophunzira awiri anali pamodzi. Simoni Petro adawawuza kuti, ndili kupita kukasodza. Iwo adati, ifenso tipita nanu. Adanyamuka nakalowa mchombo. Koma usiku umenewo sadapheko kanthu. Kutacha, Yesu adayimirira pa mtunda, komabe ophunzira aja sanazindikire kuti ndi Yesu. Tsono Yesu adawafunsa kuti, anyamata inu, kodi mulibe kanthu kakudya? Iwo adati, ayi. Yesu adawuza kuti, ponyani khoka kudzanja lamanja la chombo ndipo mupeza. Iwo adaponyadi, ndipo sadathe kulikokanso chifukwa cha kuchuluka kwa nsomba. Pamenepo ophunzira uja amene Yesu ankamkonda kwambiri adawuza Petro kuti, nda Ambuye. Pamene Simoni Petro adamva kuti nda Ambuye, adavala mkanjo wake chifukwa anali atawuvula, ndipo adadziponyera nyanja. Koma ophunzira ena aja anadza ku mtunda mchombo ali kukoka, khoka lodzaza ndi nsomba. Sanali kutali ndi mtunda, koma pafupi ngati mayadi 200. Pamene adafika pa mtunda adaona moto wamakala, pali nsomba ndiponso bredi. Yesu adawuza kuti, bwera nazo ni nsomba zimene mwapha. Apo Simoni Petro adalowa mchombo moja nakokera khoka lija ku mtunda lodzaza ndi nsomba zikuluzikulu zokwanira 153. Ngakhale nsombazo zinali zochuluka chotero, khokalo silidang'ambike. Yesu adawuza kuti, bwerani mufwisule. Koma mwa ophunzirawo palibe ndi mmodzi yemwe adalimba mtima nkumfunsa kuti ndinu yani, pakuti adazindikira kuti ndi Ambuye. Yesu adadza natenga bredi nawapatsa, adateronso ndi nsomba zija. Akankachitatu kuti Yesu aonekere kwa ophunzira ake iye atauka kwa akufa. Iwo atafwisula, Yesu adamfunsa Petro kuti, iwe Simoni mwana wa Yona, kodi umandikonda koposa awa? Iye adati, inde Ambuye,
mudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti dyetsana nkhosa anga. Yesu adamfunsanso kachiwiri kuti iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Iye adati, inde Ambuye, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti weta nkhosa zanga. Yesu adamfunsanso kachitatu kuti iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Petro adamva chisoni chifukwa Yesu adamfunsa kachitatu kuti kodi umandikonda. Ndipo Petro adati, Ambuye, mukudziwa zonse, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti dyetsa nkhosa zanga. Zoonadi ndikuwuza kuti pamene unali mnyamata unkadzimanga lamba wekha nkumapita kulikonse kumene ukufuna kupita. Koma ukadzakalamba udzatambasula manja ako, ndipo wina adzakumanga ndi kupita nawe kumene sukufuna. Yesu adanena zimenezi kuti awadziwitse za mmene Petro adzafere ndi kulemekeza Mulungu. Atatero adawuza Petro kuti iwe unditsate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, lero la Mulungu la chitatu la nyengo ya Pasaka, Ambuye Yesu akupitiriza kudzionetsa m'malo osiyanasiyana, ndipo muli zambiri muthenga wabwino zimene tingasinkhesinkhe. Ambuye Yesu akutiwuza kuti amafuna tiyambirenso, kuyambiranso ndiye Pasakayo. Ambuye Yesu akuti atikonzera chakudya, akupitiriza kutitumikira, sakungokoza chakudya chabe, koma akutisevanso, akutikodola. Ambuye Yesu afuna kuti moyo wathu ukhale wautumiki. Inu ndine ndimafuna kuti tione mwachangu kwambiri zinthu 7 zimene mwazina mthenga wa lero ukutipempha, ukutiphunzitsa, ukutidzudzula, ukutilimbikitsa. Choyambirira tikuona kuti Mulungu amakumana nafe pamene tili. God meets us in ordinary ways. Akuyima mphepete mwa nyanja mmene asodzi akugwira ntchito yawo, mmene Petro ndi anzake akugwira ntchito yawo. Sana alondole kuti ayende adikira apite ku tempile ku chechi, sana adikire kuti ndikapeza kwakuti ndikapeza atasamba. Ayi, pamene alipo, pamene akupezekapo Ambuye alipompo. God is everywhere. Amakhala nafe, ali nafe, amapezeka pena paliponse. Mukulira Mulungu alipo, mwakondwa Mulungu alipo, mukuyendetsa galimoto Mulungu alipo. Everywhere God is there. Mulungu amakumana nafe pamene tayimapo. N'chifukwa chake tsono tikuyenera kumakhala ndi awareness that in whatever I'm doing, I'm in the presence of the Lord. Chachiwiri, failure isn't the end. Kunena kuti kugwa, kulephera, kutsiridwa matope, kunyazitsidwa, kuonongeredwa mbiri sizimatanthauza kuti basi zonse zathera pompo. Ayi, iwo aja anachezera usiku wonse osapha kanthu. And these were professional fishermen. In a way we can say they failed. Zoti anthu akhala akugwira ntchito imene mwatoto moyo, akhala akugwira ntchito imene mwaukadaulo. This night sanapheka likonse, analephera, anagwa, anabwera kutetete. Koma mutetete mwawomo Mulungu sanaone ngati olephera, akuwalimbikitsa. Ponyerani kumanja, mupha zambiri, ndipo adaphadi zambiri. Chifukwa choti lero ndagwa, chifukwa choti mawa mwagwa, chifukwa chonena kuti lero mwatsiridwa matope, dzina lanu laonongedwa, sizimatanthauza kunena kuti simudzachitanso bwino, kapena simungathe kudzipanga recover. Ayi, mukhala ndi zipsera koma ulendo ozipitirira. Failure isn't the end. Sanapheka likonse, koma Ambuye Yesu akuwanyamula. Ambuye Yesu akuwathandiza kuti moyo wawo upite patsogolo. Jesus doesn't shame us. He didn't shame them, but rather he redirects them. Sanachititse manyazi kuti asodzi simbati ndino asodzi simbati mmathanchito eno. Ayi, ambiri anzathu akalephera timafuna aonekere, mmati mngatani, timadziwa, ndinongodzimva, ndino amatama, ndi zitu zakuonekerani. Ayi, Jesus is only redirecting them. You and I, tizipita kwa Ambuye tikagwa, tizipita kwa Ambuye tikatsiridwa matope. He is ready, even today, even now as I speak, to redirect our lives. Chachi tatu, tikuona kuti chikondi ndi udindo. Love is a responsibility. Iwe Simoni mwana wa Yona, kodi umandikonda? Ambuye ndimakukondani, dyetsa ana nkhosa. Kodi umandikonda? Weta nkhosa zanga. Kodi umandikonda? Samala mbumba yanga. Every time Peter pledges love to Jesus, kufafaniza kukanidwa katatu kuja, akumpatsa ntchito.
inu ndine tikamanena kuti timakonda Ambuye tizionetsa in action, tizionetsa ndi responsibility imene taseza. Ambiri timanena kuti timakonda Ambuye koma tikulephera kukonda akazi athu, tikulephera kukonda mpingo wathu, tikulephera kukonda asembe azathu, tikulephera kukonda ana athu, tikulephera kukonda anthu amene timayendera nawo limodzi. Jesus is saying love is a responsibility. Ndipo number 4, no matter how you failed, Jesus is still calling you by your name. Don't disqualify yourself. Your past doesn't define your future. You have your past. You have your worries. You have your fears. Tagwa, talephera. Komano Ambuye Yesu akunena kuti tisadzidetse ifeni. Chifukwa iyeyo akationa sanathane nafe. Don't disqualify yourself. Jesus is calling you by name. Jesus is calling me by name. Amatidziwa ndi mayina athu, amatiitana ndi mayina athu. Usonyeza kuti amatikonda, usonyeza kuti amatipanga on. Jesus number 5. Ambuye Yesu akafuna kuti asinthe moyo wathu, amatitengera malo amene tidagwa. You remember Peter adankana Ambuye Yesu pa moto, akuotha moto. Inu mumveka ngati wakugalire, ntsikana iwe sindimudziwa. Iweso usuja ine zondichimwitsayi. Nda Ambuye Yesu pomutenga Petro akumutengeraso pa moto. Wathawa wakagwa m'madzi, wadziyeretsa, wasamba, wavalaso mwinjiro wake. Ambuye akumutengeraso pa moto. Pa moto pompaja, not exactly the same place. Koma akumbwesera ma memories kuti chidakuchitikira njani mmoyo mwako. Udagwera pa moto, wewe udalepherera uli pa moto. Lero ndikutengera pa moto pompo kuti upangeso pledge your love to me so that you can be renewed. Ambuye samapanga rekindle our memories. Amapanga rekindle our experiences. Amatitengera kumalo kumene tidagwa. Osati kuti akatichititse manyazi, koma kunena kuti tsopano akatiyeretse tikayambeso mwatsopano. By the fire, Peter is redeemed. By the fire, he denied Jesus. Jesus is meeting him where Peter betrayed him. Koma chosangalatsa akunena kuti chakudya chakonzedwa. Zili ndinu ndine kumvomera chakudya chimene Ambuye atikonzera. Every day Mulungu amatikonzera chakudya. Zikhala ndinu mmene tikukhalira moyo. Kumanena kuti ndikubwera kudzadya nawo. Chifukwa pa nsembe ya misa timanena kuti nakatu kankhosa ka Mulungu kamene kamachotsa machimo a dziko lapansi. Ndi fodala amene tikuyitanidwa ku phwando la kankhosa. Ndi timavomera kuti Ambuye sindinoyenera kuti mulowe nyumba mwanga. Ambuyewo akunena kuti chakudya chakonzedwa. Number 6, Ambuye akutikodola lero kuti Pasaka yathu ibereka zipatso. Titayesera the Jesus way. Titayesera different ways of living. Ambiri timaukhala moyo kungogwiritsitsa njira imodzimodzi yomweyo ayi, usodzi umodzimodzi omweyo ayi. Ambuye saonena kuti munapha uko, munadzera uko, lero tayesera nkoni muponye uko. Akumvera inu ndine. Let us try different ways of living our lives. Ndidanena moseka tupanga mbindikiro ati yankhule na Ambuye kuti kodi ndani adayika lamulo loti mmawa ti masana sima madzulo sima titha kuyambira sima ti phala nzotheka. Try different ways of living. Ena chiyambireni mwatha zaka 15 mmangogulitsa mandazi. Esera nkoni zina. Mandazi omwe munthu waphika ngati zibwenterero. Mandazi omwe munthu waphika anthu ochirero. Mandazi omwe munthu waphika lero kaachani. Try different ways of living. Try different ways of friendship. Try different ways of entrepreneurship. Ambiri timangogwiritsitsa one side of doing things. Potsirizira, when things start to shift, give credit to God. Realize a hand in your dealings. Nukamba izizi chifukwa chachani. Adapasomba zambiri akudabwa kuti simene tinaliri pamalo pano. Tinalephera pano tinagwa. Zinatengera ophunzira uja Ambuye Yesu ankankonda kwambiri ena kuti ndi Ambuye. He saw Jesus. He saw a hand. Ndi Ambuye. Akupereka credit kuti izi zachitika osati kuti tinangoponya uku. Ndi Ambuye apangitsa zimenezi. Ndi mawu opembedzera. Ngakhale Thomas Didymus Sabata yatha Ambuye wanga ndi Mulungu wanga. Inu ndine timati magiya akamba kusintha timalephera unena kuti ndi Ambuye. Ndiye kumakhala kudenya kudzimva kuti ndidawerenga temwe napanilira buku ayi nena kuti ndi Ambuye. Business yanga ine ndasiya dzibwana
mwandasiya pano ndimalawirira ndimayesetsa kubweza ngongole nthawi yake. Iyayi nenani kuti ndi Ambuye. Asati ineyo tu ndimadzisamala chifukwa ndimapanga timafiso, ndimadya balanced diet, sindidya mafuta kwambiri, izo sindipanga nawo. Iyayi nenani kuti moyo ndili nawo ndi Ambuye. Ntchito andikwezayi ndi Ambuye, banja likuyenda bwino ndi Ambuye, unsisteri ndi Ambuye, unsembe ndi Ambuye. Komatu osati muchoka kotamba kumanena kuti ndi Ambuye. Muchoka kokaba kumanena kuti ndi Ambuye. Tikunena chifundo cha Mulungu chimene chatichitikira mmoyo mwathu. The point here is everything that you're doing, give credit to God. See the invisible hand of God in your dealings. Tisiye kudzitamandira. Point yabanyira titha kutero kuti zinthu zikasokonekera mmoyo uno ndi bwino kambiraso monga Petro acha. Koma chofunikitsitsa kwa chachikulu chonena kuti zinthu zikasokonekera, come back to your old self, to your beginnings. Ambuye Yesu anadzore apita abalalika ndi akuatchula dzina limene adawadziwa nalo padzana, Simoni mwana wa Yona. Mukumbukire kuti dzina lonena kuti ndiwe Thanthwe, ndiwe Petro linachita kubwera. Apa Ambuye Yesu ananene kuti kodi iwe Petro umandikondadi? Akumutchula dzina lija lapadzana kuti abwerere to his senses. Simoni mwana wa Yona, kodi umandikondadi? Lero Ambuye Yesu akukodola tosefe. Lero Ambuye Yesu afuna tiyambeso mwatsopano. Tosefe timagwa, koma chikondi cha Mulungu chimatilenga atsopano. Chikondi cha Mulungu chimatipatsa udindo. Ndife okonzeka kunena kuti ndi Ambuye. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.